Oke, welcome back. Selamat datang kembali di channel Vinabim. Kita sekarang review unboxing G-Shock GD409 BDR. Gue sih beli di tetangga sebelah nih, baru sampai. Ya di angka 1,3. Kalau di mall sih masih 1718. Ini juga gue baru pertama kali nih beli di toko sebelah. Biasa sih di Tokopedia, Bukalapak, cuma di toko sebelah lebih murah. Ya kita review aja deh. Yuk kita start. Oke, kita bongkar. Ya mudah-mudahan real ya, ori banget. Karena dari temen toko sebelah juga asli. Gue bilang sih sama dia, boneng gak usah dikasih lihat juga gak apa-apa lah. Oke, kita buka. Ini kartu apa nih? Oh, ini kartu garansinya ya. Ini panduan kayaknya sih, ini garansi. Kayaknya sih real, karena gue udah berapa kali beli yang dari mall, yang dari store G-Shock-nya yang ori juga sama persis sih kayak begini. Mudah-mudahan sih real ya. Kita lihat, kita buka. Oke. Wah, kirain kosong. Oke. Jeng jeng jeng. Wow. Wow. Cico ya guys. Mantap guys. Ya kan? Kita lihat. GD409 DR RRS. RRS itu apa? Gue juga nggak tahu sih RRS itu apa ya. Yang jelas ini real. Kayaknya sih ya real lah. Nggak mungkin lah masa temen gue bohongin gue. Cakep guys. Gue milih warna ini sih, kayaknya lebih cocok aja. Kali nanti setelah ini gue mau unboxing yang GG1000 atau ya nanti lah, sama gue udah pesen Baby Z sih. Keren ya, keren ya. Coba gue pakai deh. Pakai dulu. Mantap guys. Oke, kita lanjut lagi nanti di review unboxing berikutnya. Oke, see you. Jangan lupa like and subscribe-nya ya. Komen juga boleh. Oke, thanks.